Tá am agus áit I gach gné faoin spéir. Agus a am héin ag an duine. Am le greann agus am le scléip. Agus brón ar an duine. Tá tréla breith is tréla buas. Trála chur agus trála fós. Nuair a hagan duine chu deireadh an ráis. Ní hinne deireadh an duine. Tá am le ciúnas agus am le caint. Am le dí chéile agus am le sans. I deireadh here is first ahand. Ceir tá ná gan duine. An shin bei tanim greann tar n-imeacht. Tá n-imeacht agus am le heacht. Tá le breith is am le smacht. An shin bei tanim greann tar n-imeacht. Shin tús le deir an duine. Tá